A chairde, is mise Liam Ó Maonlaí. Agus anocht táim sa Spidéal. Stiúideo Cuan. Cuan na Gaillimhe. Féachaint amach ar Chuan na Gaillimhe, ar Chontae an Chláir, Ceann Boirne is Sceirdiúil. Má tá fonn comhrá agus ceol uaibh, bígí linn anocht d'eagrán eile de Chuan an Cheoil. Maidin chiúin dhár éiríos amach faoi bharr coillte. Ansiúd sea bailiú na saighead orm 's mo leigheas ní raibh le fáil. Nuair a dhearc me'n bhruinneall mheidhreach fá bhruach na sceilpe draighne. Thit mo chroí le m'athair ach níor éirigh liom í fháil. Tráthnóinín teacht óna gceol dhom, sea dhearc mé arís mo stóirín. Bhí a clóca fána huachtar a chlúdódh muid araon. Bhí a folt ar dhath an óir bhuí, chuirfeadh slacht ar bhráithrí Fódhla. 'S mar a bhá mé í le pósadh, 'sé mo lóistín seal i gCill. 'S ba bhinne liom í an uair úd mar a bhí sí seal á lua liom. Ná ceolta binn na gcuach 's ná ceiliúraí na n-éan. Sin agus ceol na cláirsí 's na fliúit ar hallaí bána. 'S 'S mara bhfaighidh mé í le pósadh 'sé mo lóistín seal i gcill. 'S a stóirín tabhair do láimh dhom i ngan fhios do do mháithrín. Is aithris dhom an áit is mó a luíonn ort an phian. Do chúilín traoilseach fáinneach 's do ghrua mar rós i ngairdín. 'S más fíor a bhfuil tú rá liom Cuir do láimhín tharam aniar. 'Gus tuig a stór nach scríobhann tú am in aghaidh na míosa. Cén cuan nó caladh tíre faoin Ríocht a bhfuil tú ann? Amuigh faoi bharr coillte 'S an drúcht ar feadh mo radhairc ann 's gurb é ceiliúr binn do ghlórtha thug mé mórghean go bhrí. A chairde, tánn sibh ag éisteacht le Cuan an Cheoil agus i mo theannta tá Nollaig Ní Laoire agus í ag déanamh ceol aoibhinn ansin, An Sceilpín Draighneach, ab ea? Sin é, An Sceilpín Draighneach. Leanfaidh muid linn leis an gceol, tá tá bosca beag ceoil ansin agat agus. Tá concertina agam anseo, Suttner breá. Fuair mé é seo b'fhéidir Is dóigh suas le scór bliain ó shoin anois agus taitníonn sí go mór liom. Look, cuir ag obair í agus beidh muid ag caint ansin, b'fhéidir. Yeah, fáilte romhat go Cuan an Cheoil. Go raibh míle maith agat. Tá mé. Stiúideo Cuan. An-sásta a bheith anseo i do theannta. Ba tú a bheith linn. So, cad as duit nó cad. So, is as Contae na Mí dhom. Rugadh i gContae Uíbh Fhailí i dtosach mé. Bhí muid inár gcónaí thíos ansin. Is mise an duine is óige de sheisear. Agus mhair mo chlann ansin ar feadh scaitheamh maith, b'fhéidir 15 bliana nó mar sin. Agus nuair a. Croílár na tíre. Sin é. Agus bhí go leor ceoil ann ag an am agus rudaí mar sin. Gaeilge ag an baile agaibh? Gaeilge ag an mbaile, yeah. So is as Lambay i ngar do Ráth Chairn mo mháthair. Rugadh ansin í agus is as Ciarraí m'athair. Ah yeah. Ceantar Shliabh Luachra. Sliabh Luachra. Sin é. Deimhin. Agus bheartaigh siad is dóigh go raibh Uíbh Fhailí leath bealaigh idir Contae na Mí agus Ciarraí. Sea. Agus ansin nuair a rugadh mise bhog muid suas go Contae na Mí. So is i gContae na Mí a mhair mise i gcónaí. Agus ceol i gcónaí sa teach agaibh? Ceol i gcónaí. Bhí an-an-suim agus tóir ag mo thuismitheoirí ann. Is daoine thar a bheith traidisiúnta agus chomh tógtha le cultúr na hÉireann agus an dúchas agus chothaigh siad é sin ionainn uilig agus tá mé chomh buíoch as sin. Chomh buíoch. Yeah. Bhí, bhí an-suim acu sa gceol, sa teanga, damhsa, amhránaíocht, chuile shórt. Yeah. So, bhí sé sin againn sa mbaile i gcónaí. Sea, mar an gcéanna liomsa, you know, tógadh i mBleá Cliath mé ach an dúil chéanna sin bhí mar dúchas nó mar dúshlán ag, ag, ag mo mhuintir go, go mbeadh an Ghaeilge agus go mbeadh an Gaelachas agus toisc gur iontach an rud é, nach ea? Nach ea? Yeah. Agus aisteach an chaoi, ní chasann ceachtar de mo thuismitheoirí ceol ach d'fhoghlaim muid uilig ceol. An ea? Bíonn m'athair ag casadh amhrán. Ó mbíonn? Sea. As Béarla den chuid is mó, is dóigh, as ceantar Chiarraí. Sea. Amhránaithe uilig an-láidir as sin ach Sea. ní raibh aon, ní, ní bhíonn mo mháthair ag casadh amhrán. Tá chuile fhocal aici. Sea. Ach ní bhíonn sí ag gabháil fhoinn. Tá sí anseo linn. Tá sí anseo linn. Tá sí, tá sí. Tháinig sí, fuair sí an junket. Fuair sí an junket, yeah. Agus tá sé sin le feiscint inti freisin, go bhfuil an tuiscint inti agus. Sin é. Go dtuigeann sí chuile rud. Agus tá sé sin forleathan, nach bhfuil, sa, sa tír seo, sna Gaeltachtaí, go bhfuil na daoine seo ann agus chuile focal acu ach ná bíonn siad á casadh. Sin é. Agus bíonn sí ag magadh fúm a rá, bímse a rá, sí a mhúin na hamhráin dhom. Ach ní fhéadfainn, níl mé in ann na hamhráin a chasadh. Cén chaoi gur mhúin mé dhuit, ach is sí a mhúin na hamhráin dhom. Bhí an t-ádh liom ansin gur fhoghlaim mé ag an scoil. Sea. Agus bhí Mairéad Ní Cheallaigh ann ag an am agus sí a chuir ar an mbóthar mé. Ach bhí na hamhráin againn sa mbaile. So bhfuil dúchas Conamara, caithfidh go bhfuil freisin? Tá, tá, an-láidir. So is as an Spidéal mo sheanathair agus an Tuairín mo sheanmháthair. Agus tháinig siad go Lambay 1937. So tháinig an chéad dream go Rath Chairn 1935. Á, tuigim. Agus ansin Lambay is cineál, níl 's a'm an raibh tú i Rath Chairn riamh ach níl ann ach b'fhéidir cúig nóiméad as Rath Chairn ach tá stádas acu féin ann. Sea, tuigim, tuigim. Agus an Sceilpín Draighneach, sin ceann dos na hamhráin gurb ansa leatsa, ab ea? Sea, is ceann é sin a d'fhoghlaim mé agus mé i mo dhéagóir agus cheap mé ag an am, fiú an chéad líne, tá sé chomh cumhachtach agus an rud a thaitníonn liomsa faoi na hamhráin ná an an íomhá atá ann agus gur scéal í agus an tús den scéal, maidin chiúin agus cuireann, leagann sé amach an suíomh láithreach. Tá tú ann agus buailtear thú leis an. Seachain anois, tá tá scéal romhat. Yeah. Agus bhfuil tú ag éisteacht. Agus ní fios agus bhfuil tú ag éisteacht, yeah. Agus is dóigh gur aisling saghas í agus fís mar Éire. an bhean a bheith cosúil le Éire. Agus tá sé an-soiléir í a fheiceáil i mo chloigeann, tá sí ag teacht agus tá, yeah, sin rud atá, a thaitníonn liom nuair a bhím in ann na híomhánna a fheiceáil san amhrán. Agus tugann sé an tuiscint sin dhuit agus níl ionainne ach bealach iad a chur ar aghaidh is go gcloisfidh daoine eile iad. Is go, mar is seod luachmhar iad. Chomh luachmhar. Chomh luachmhar. Agus cuireadh, is dóigh, Thaispeáin Mairéad Ní Cheallaigh é sin go mór nuair a bhí muid ag foghlaim na n-amhrán. Sea. Sé chaoi, bhíodh sí ag an gclár dubh ag an scoil agus go dtarraingeodh sí na pictiúir. An ea? Bhí sé chomh deas. Ah, sin Agus ansin bhíodh orainn é a dhéanamh. Ok. Agus ní aon ealaíontóir mise Sea. chor ar bith ach is an rud a fheiceann tusa. Sea. Agus an-éasca na focla a fhoghlaim ansin. Sin an-shuimiúil. Yeah. Yeah, yeah. Bhuel, sin é an Mar rud. déanann sé ciall. Déanann sé ciall. Is scéal, is dócha. Sin é. Nuair atá scéal ann, ní gá gach focal ar fhocal a Sin mheabhrú é. ach an scéal a mheabhrú. Yeah. An scéal agus na mothúcháin. Yeah, yeah. A chur chun cinn. Yeah. Bhuel, tá gá againn leis an meán sin, leis an, leis an, leis an, an rímheán nó an, an fís. Tá. Em, amhrán eile b'fhéidir? Ainrín Chumhra, Yeah. Macánta Mhúinte. So, amhrán eile grá. Go maith. Óra is dadaidh a dhaoine go n-inseoidh mé dhaoibhse tá mearbhall ar m'intinn nach dtuigeann a lán. Níl sé ach 3 mhí ó dhearc mé mo chroí istigh de gaiscíoch go bhrí dhá mbeadh go raibh mí fháil. Bhí cneas mar an aoileann 's a leaca geal mín, gruaig fhada léi síos is é fite as a barr. Ach má tá sé sa saol seo nach agamsa a bheas sí, mo thaobh deas ní haoinfead le bean eile go brách. 'S nuair a bhuaileas an cualann amach fá na móinte bíonn boladh na n-úll ar feadh radhairc ins gach áit. Nó mb'fhéidir a mhúirnín go bhfágfá fá bhrón mé, tá m'osna lag lúbach is mé marbh le grá. A bhfuil sa saol mór is ní thóigfead sé an brón uaim go gcloisfinn do ghlór caoin nó sileadh as do fhliúit. Ó, fuair tú bog óg mé 's nár mhian leat mé phósadh, cuir fios ar mo chúntra is ná rith le mo chliú. Óra shíl mé a stóirín nuair a bhlaisinn do phóigín gur mhilse ná an siúcra mil beoir is ea thríd 's ní raibh 's a'm 'na dhiaidh sin go raibh tú fá bhrón liom nó go bhfacas na deora ag sileadh leat síos. Ainrín chumhra mhacánta mhúinte, óra fairsing fial fiúntach ciúin aigeanta tláth. 'S dhá dtéinnse ar mo ghlúine siar arais rún duit, measann tú a thriúirín a mbeadh aon mhaith dhom ann. 'S go moch moch amáireach rachaidh mé láithreach go bhfeicfidh mé plandóg an tsonais 's an tséin mar atá siad dhá rá liom naoi n-uaire gur breáichte í ná an fhliúit is ná an bhábóg is ná ceol binn na n-éan. Long mór na mBúrcach 's í lán le scoth plúirín 's gur dhuitse a thiúrfainn é 100,000 grá 's mara bhfuil tusa dhomsa mar tá mise dhuitse ná raibh tú an duais ar na flaithis go brách. Mura bhfuil tusa dhomsa mar atá mise duitse. Tá sé go deas friotalach. Nach bhfuil? Tá. An fonn álainn atá leis, ach cloistear go mall freisin é. Sea. Long Mór na mBúrcach. Long Mór na mBúrcach. Yeah, tá sé sin, ní féidir é sin a rá faoi go leor de na hamhráin. Is amhrán mall nó amhrán sciobthaí. Sea. Sé sin suimiúil. Ach an-deas. Is breá liom an t-amhrán sin. Fuair mé é sin uaidh driofúr le Mairéad Ní Cheallaigh, aisteach, Máirín Ní Chéide, atá ag maireachtáil thall i Meiriceá. Agus bhí sí anseo ag Sean-Nós Cois Life, b'fhéidir, os cionn scór bliain ó shoin agus rinne mé ceardlann léi agus fuair mé an t-amhrán sin uaithi. Iontach. A chairde, tá muid anseo sa Spidéal, Cuan an Cheoil, agus mise Liam Ó Maonlaí agus tá Nollaig Ní Laoire i mo theannta agus táim cheana féin ag baint sult mhór as do chomhluadar, Nollaig. Tá sé go hálainn tú bheith anseo. Tú fhéin chomh maith. Tá mé chomh ar bís a bheith anseo. Tráth mo chuid faoistine is nuair a chailleas-sa mo chiall Is líon na ndeor ar an gcosán fúm a theacht gach nua-shaol. Tá guth ag éag istigh ionam ag scairteadh uaim i gcéin. Saothrú sa dainséar, san éadóchas gur cibé. Ní fonn ar bith anois orm dul ag scrúdú mo chuid botúin. Mar cháin is mé lúb na lúb a mbriseadh is ea mo rún. I nóiméad seo na stoirme, ní lámh an mháistir fann. 'Sé a chorraíonn na duilleoga gach gráinnín gainní ann. Tá blátha na bogéise is na fiailí ó inné, Is coirpigh iad do thachtadar mo choinsias glan is mo mhéin. Tá an ghrian ag scaladh anuas orm is solas romham sa tslí. D'fhonn pian an pheaca á mhaolú is na sean-sean-chuimhní. Tá doras romham ar oscailt is laistiar de an cathú. Gach uair dá dtéimse féin thar paráid bíonn m'ainmse á lua. Tá bóthar fada fós romham, blianta ag éirí gann. Tá comhaireamh ar na ribí 's gach gráinnín gainní ann. An bacach atá ina phrionsa is an oíche ag déanamh bróin, Is an aisling úd an tsamhraidh ghil bhí ag solas ag olagón. Is i ndamhsa goirt an uaignis ag dul as a spás. Is i scáthán scoilte na hóige na nithe sin ar fás. Is clos dom seana-bhróga mar thonnta 's iad ag trá. Casaim timpeall neach éigin ann is fíordheacair é a rá. An mise atá ann i ndáiríre? Seo chugaibh deireadh le mo rann. An chríoch a bhíonn ag gealbhan mar ghráinnín ghainní ann. Mar ghráinne gan í ann. Gleoite. Wow, sé sin go hálainn. Em, bhuel, b'fhéidir go bhfuil sé in am amhrán eile? Cinnte. Triailfidh mé em Saileog Rua. Oh my God. Ceann mór grá freisin. Is cuimhneach liom dul ag féile thiar i gCluain Garbhán i Maigh Eo agus bhí Josie Sheáin Jeaic ag casadh ann ag an am agus sé an duine is mó a chuirim suim ann leis an amhrán seo, is dóigh. Sea, ok. Darach freisin, Darach Ó Catháin. Go leor, duine ar bith, is amhrán an-speisialta í, so triailfidh mé cúpla véarsa de Saileog. Nach mise an truaire gabháil go Carraigín an Ásaigh. Ag gol 's ag gáiríl 's ag déanamh bróin. Ag oiliúint mo linbh ar bhacán mo láimhe. 'S gona fionn bruíon bainne a bhéarfainn dhó. Níl mé ach go tréadlag 's níl maith dhá shéanadh. Níl mé in aon chor ach mar a gheobhadh. Tá fuil mo chroí istigh dhá silt sna deora. 'S a Dhia cén t-ionadh 'ndiaidh mo shaileoig rua. Mo ghrá do bhéilín nár chum riamh na bréaga. 'S do bhrollach álainn mar eal ar snámh. Do gháithí ghlégheal le do leanbh bán a bhréagadh. 'S a stór ní féidir liom thú thabhairt ón mbás. 'S dhá bpósfainn fhéin an chailleach ghránna. Thóigfeadh a lán orm a bheith ag goil 'na diaidh. Ach a chailín breá deas a dtug mé grá di. 'S gur ina páistín sea fuair mé í. In aois a sé 19, sea fuair mé fhéin í. 'S nár dheas an féirín í ag fear le fáil. 'S a stór mo chléibhe 's tú d'fhág liom fhéin mé. 'Gus a chuas i gcré uaim i do chailín óg. Amhrán mór. Amhrán mór. Brónach. Nach bhfuil? Trom. Trom, cinnte. Ach álainn. Yeah. Nach iontach mar go go dtagann áilleacht ón uafás. Arís agus arís eile. Ar fud an domhain, ndáiríre, go dtagann, go, gur, agus go bhfuil sé lárnach againne anseo in Éirinn. Ach nach iontach an chaoi gur féidir daoine na mothúcháin a chur in iúl tríd na focla. Yeah. Agus an briseadh croí sin agus an an pictiúr a chruthaíonn sé den bhean álainn seo agus an brón. Mm. Ach tabhairt ómós don bhean. Sin é. Agus ag déileáil leis an mbrón, b'fhéidir. Agus caithfidh mé a rá, tá mé chomh buíoch do na hamhráin mar is deis iontach iad do chuid mothúcháin féin a roinnt agus cineál seachas iad a bheith istigh i do bholg, iad a ligint amach. Iad a ligint amach agus áilleacht, áilleacht ag teacht astu. Anois tá, is dócha, cúpla pólca. Is as Ciarraí do m'athair. Sea. Agus chaith muid go leor den am ag dul síos go Ciarraí, go cheantar Shliabh Luachra. Sea. Agus chas máthair m'athair, chas sí an fhidil. Agus tá an fhidil sin againn sa mbaile. Bhfuil. Cailleadh go han-óg í. Bhí, bhí m'athair ag rá liom an tseachtain seo caite gur cailleadh 8 mbliana is 60 ó shoin í. Ní raibh m'athair ach 11 bhliain. Ah, fear bocht, wow. Nuair a cailleadh a mháthair. Sin deacair. An-deacair. An-deacair. Agus tá rudaí aige a bhain léi agus an fhidil sin ceann agus. Ar phós do sheanathair arís? Phós, phós, ach cailleadh An-an-an-óg, cailleadh athair m'athar, mo sheanathair, cailleadh é b'fhéidir 5 bliana ina dhiaidh sin. Yeah. So ní raibh m'athair ach 16 bliana. Fear bocht. Nach bhfuil, yeah. Yeah. Ach mhair an ceol agus bhí sé go mór i gceist aige é sin a chur ar aghaidh againne agus chaith muid go leor blianta ag dul síos go Ciarraí. Fós, yeah. Ó chaith, chaith. Yeah. Agus go leor comhluadar againn thíos ann agus gaolta linn, go háirid i Sceartach an Ghleanna agus ceantar dúchasach ceoil ansin. Agus go leor leor polkas, is taitníonn siad go mór liom. Yeah, is deas iad na polkas, yeah. Ó! Ach, ach caithfear iad a sheinnt i gceart. Caith, ní féidir gan, tá an ceart agat. A chairde, tánn sibh ag éisteacht le Cuan an Cheoil anseo, Raidió na Gaeltachta, agus má tá bean i do theannta nó fear, tóg amach anois í ar ar an talamh agus bainíg sult as ceol Shliabh Luachra. An bhfuil ainm ar na polcaí a chas tú ansin? Tá. So, tá leabhar théis teacht amach darbh ainm Tobar Luachmhar agus curtha le chéile ag fiddler as Bleá Cliath, Aidan Connolly. Oh yeah. Agus tá sé ag déanamh musician in residence thíos i Sliabh Luachra agus thóg sé na poirt uilig as an áit agus tá sé théis iad a chur le chéile. Go maith, go maith. Agus an chéad cheann, scríobh boscadóir áitiúil darbh ainm Timmy O'Connor. Timmy. Agus cailleadh Timmy anuraidh. Fear, bhí sé go maith sna hochtóidí ach boscadóir den scoth agus fear uasal mánla chomh deas. Chum sé an chéad cheann darbh ainm The Cascade agus ansin an dara ceann is tá mé ag ceapadh Billy Mahoney's nó rud éicint an dara ceann agus chum Timmy an tríú ceann freisin, an t-ainm atá air, taitníonn sé liom, The One I Know. The One I Know. Go deas. So an consairtín, an é sin an chéad uirlis? Sé. Agus cén aois a bhí agat? So bhí mé, bhí mo dheirfiúr Caitríona agus mo dheirfiúr Máire, an bheirt acu ag casadh ar an gconsairtín. Aha. Máire ar an bhfidil is dóigh níos mó ach Caitríona, mo dheirfiúr, agus rud ar bith a rinne mo dheirfiúracha, bhí suim a'msa ann. Mar an gcéanna leis na hamhráin i ndáiríre. Yeah. Yeah, mar a bhíonn. Bhí, yeah, bhí mo dheirfiúr Caitríona, tá sí 7 mbliana níos sine ná mise agus bhí sí ag foghlaim na n-amhrán agus bhí mise sna Naíonáin Bheaga. Ag éisteacht léi agus chuile fhocal agatsa. Sin é, sin é. Yeah. Ach an rud céanna leis an gconsairtín agus thosaigh mé le, déanamh rangannaí le Rena Trainor. bean as Contae an Chláir. Bhí sí ag múineadh consairtín thuas i gContae, bhí sí ag múineadh chuile uirlis thuas i gContae na Mí. Bhí, bhí sí an-chairdiúil le mo thuismitheoirí. Bean iontach agus chuir sí an ceol go mór chun cinn agus go háirid an consairtín. Anois tá rud a tharlaíonns ar an gclár seo, tobchumadóir a thugaimid air. Níl aon riail ag baint leis seo agus so. Nóta ar bith. Do lámh ar mo lámh ag cur suaimhneas ar mo chroí. A chara dhil tú a thóg mé. Mar ghael ó Bhaile na dTreabh go Bleá Cliath seal nó gur bhuail tú le Seán agus mise a bhí ann. Turlough O'Carolan. Níl a shárú ann ach an oiread. Níl, no. Agus tá mé a cheapadh cuid de na cinn a chum sé go raibh focla ag baint leo. Chuala mé Muireann Nic Amhlaoibh, tá mé a cheapadh, ag casadh Sí Bheag Sí Mhór, sin an ceann. Deirtí gur go gcodlódh sé sna ráthanna, O'Carolan, go go raibh sé saghas fiáin mar dhuine agus bhuel anois, tá's a'd an scéal faoi Brian Keenan. Tá's. Gur go dtiocfadh Carolan ar chuairt aige sna agus é i ngéibheann i mBeirut. Agus nach raibh aon suim aige aige Keenan san san ceol Gaelach. So ní raibh ní ní hé go raibh sé ag glaoch nó agus ní raibh empty vessel a thug sé air féin, ní raibh aon ní raibh aon tuiscint aige conas nó cén saghas ceoil a bhí ar siúl nó pé conas mar gur chóir go mbeadh an scéal ach gur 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 inis sé scéal Carolan san leabhar sin, Turlough. Is cuimhneach liom, tháinig sé go dtí an obair. Ar dhein? Agus rinne sé léacht faoi. Ar dhein? An-suimiúil. Déarfainn é. Is breá liom é mar dhuine, mar chainteoir. Tá tá doimhneacht ag baint leis agus chuir mé aithne air go luath tar éis a dtáinig sé amach ón ó Beirut toisc chuala sé amhrán dár gcuid agus é istigh. Ah. Agus bhídís don't go, bhídís ag magadh don't go, where would I be going mar a déarfá yeah you know. Agus bhí mise saghas ar ar chrosbhóthar ag an am i m'aigne faoi an leanfaidh mé leis seo, an é seo an obair gur chóir dom bheith ag déanamh agus nuair a chuala mé é sin dúirt mé ok, coinneoidh mé orm tamall eile. Nach bhfuil sé sin an-suimiúil? Nach bhfuil sé an-suimiúil. Agus ansin nuair a thosaigh mé ag gabháil don gcláirseach i mo shlí féin, tháinig an leabhar sin amach agus chonaic mé oh my goodness bhí sé ag cur aithne ar an duine seo agus Tá suim agam sna sna comhráití sin. Bhuail mé leis ní rófhada ó shin agus bhí mé ag labhairt leis faoi cad a tharla, conas mar a bhí. Dúirt sé go gur tháinig an cheol ar dtúis agus ar dtúis bhí sé ag rá leis féin tá mé ag dul as mo mheabhair agus bhí sé saghas á ag cur ina dhiaidh. Ach ansin dúirt sé bhuel Tá an rud uilig as a mheabhair so fáiltigh roimh an gceol. Agus rinne sé agus chuir sé aithne ar an ar an bhfear seo agus bhí sé bhí sé dall toisc smallpox agus go gur tugadh an chláirseach dó agus gurb é sin nós i measc uaisleacht go dtabharfaí an chláirseach dófa. Cosúil le Raftery. dall de bharr an smallpox freisin. An ea? Yeah. Bhfuil, bhfuil, bhfuil amhrán de chuid Raftery agat? Yeah. Tá. Béal Átha na hAbhann. Béal Átha na hAbhann. So, amhrán ag moladh áite. Go deas. Agus scríobh sé go leor dhóibh siúd. Sea. Bhuel, Cill Aodáin, tá aithne ag chuile dhuine ar Chill Aodáin. Yeah. Ach tá mé ag ceapadh gur scríobh sé thart ar chúig nó sé cinn d'amhráin ag moladh áite. Agus tréithe breátha Raftery, liostaí fada agus an áibhéil agus sé chomh suimiúil mar mar fhile. Is breá liom é. Yeah. So Béal Átha na hAbhann. Chuala mé caint ar anseo, chuala mé caint ar Anach Cuain nuair a chuala sé, bhí sé i gConamara b'fhéidir, nuair a chuala sé An scéal. an scéal agus thosaigh sé ag cumadh agus é ag teacht i dtreo na háite agus gur threisigh an fearg ann agus gur éirigh na nathanna, na na véarsaí níos láidre agus níos níos pianmhaire agus é ag teacht níos gaire don don áit. An gcasann tú é? Ehm, ní chasfainn, actually, an rud a tharla ná thosaigh mé á sheinnt ar an bhfeadóg stáin agus Ní cuimhin liom é riamh é a chloisint ach go raibh sé ionam, gur, gur, caithfidh go raibh sé cloiste agam ach ní raibh, níor dheineas riamh iarracht é a fhoghlaim, bhí sé agam. Ann. Agus is as Newcastle do mo mháthair, ar an taobh eile d'Anach Cuain, ach ní, ní raibh fhios sin agam go dtí le déanaí, le bheith fírinneach. So ní fios. Agus ar dhúirt tú gur Lydon ab ea í? Lydon, yeah. Yeah, so Lydon, sin sloinne mo mham. Ab ea? Mm, as an Spidéal. As an Spidéal, bhuel, caithfidh go bhfuil muid gaolta mar sin. Caithfidh go bhfuil. Yeah. Muintir an Loideáin. Sea. Caint ar Raftery. Casfaidh muid Béal Átha na hAbhann. Tá áras sa tír seo a bheir cabhair do dhaoine 's níorbh fhada liom choíche bheith ag trácht air. Ó sháraigh sé an ríocht le féile is le daonnacht 's dhá bhféadfainn cur síos air bheinn sásta. Té ghluaisfeadh os íseal ar uair an mheán oíche, chluinfeadh lucht siamsa agus dánta, Scaipeadh ar fhíon agus carnadh dhá líonadh 's ní iarrfadh fear síneadh siar dá chionn. Níl Búrcach sa gcúige seo Blácach ná Brúnach, Frinseach ná sinsear Shíol nGallach, Loinseach ná Nuinseann ná aon oidhre dúiche nár mhian leo glaoch go dtí Phádhraic. Faoistin is lamháin, bíonn fuascailt is cabhair ann, Cóngar muilinn is áithe 's dhá bhfaighinnse mo roghain ar áiteachaí an domhain 's i mBéal Átha na hAbhann ab fhearr liom. Tá iasc ins an abhainn ann is torthaí ar chrann ann, tá duille breá glas agus sméara, silíní 's airní, úllaí is baláiste is measa fás ar bharr ghéag ann. An chuach ann ag labhairt ó Shamhain go Nollaig, an smólach, an chreabhair is an chéirseach, an eilit i dteannta ag na gadhair ins na gleannta 's an sionnach i sáinn ag na blazers. Boird ann á leagan is cócairí freastal, mias ann is gréithe dhá dhaoire, decanters go barr líonta ar an gclár le fuisce agus fíon agus negus. Na hancaird ann fosta is na gloiní 'na n-aice, daoine uaisle ag ól sláinte a chéile, Táiplis dhá breacadh agus díslí dhá gcroitheadh 'gus ceolta dhá sheinm ar théada. Dinnéar dhá réir sin dhá ullmhú 's dhá réiteach, bíonn turcaí ann puiléid is géabha, an luamhán 's an lach agus caoireoil 'na n-aice, Mairteoil ar thosach na méise. An portán 's an gliomach, an cruadán 's an ronnach, an bradán 's an turbot gléasta, an langas an mangach, an trosc is an ballach, 's an tortoise ní theastaíonn ón bhféasta. Mná mhaith an domhain le méin agus feabhas, sin siúd atá an bhean acu is féile. Dhá dtéitheá go Corcaigh gan cónaí gan stopadh 's dhá siúlfá thart timpeall na hÉireann. Ó 's í nach mbeadh tuirseach ó Luannas go Nollaig 'na seasamh 's í riar ar lucht déirce. Ó chuaigh mé á moladh ach cluinfidh an pobal gur fada a bheas teas is a tréithe. Tá searrach ag ladhar ann is banbh an cráin ann, an loilíoch ar maidin ag éimrí, asal is miúilí 'gus súile i bhfásach, uain agus caoire ag méilí. I gcuntas mar scríobh na húdair air síos, ó ar nó ní dhéanfaidh mé bréag air, i gceárda na gcúige le méin agus múineadh, Thug Béal Átha na hAbhann a chraobh leis. Wow. Scéal. Nach in scéal. Yeah. Fiú an tortoise ní raibh sé uathu. Bhí an, bhí an t-uafás rudaí acu, bhí chuile shórt, an portán, an gliomach, an cruadán 's an ronnach. Yeah. Bhí sé chomh fileata agus. Yeah. Bhí, bhí an bealach sin aige na, Bhí an flow aige. focla. Yeah. Bhí, bhí. A chairde, tá muid anseo sa Spidéal agus tá mé anseo le mo chol ceathrar Nollaig Ní Laoire. Ah, b'fhéidir nach, b'fhéidir nach col ceathrar tú ach col ochtar b'fhéidir nó col fichead nó ní fios. So, cad faoi? Cornphíopa, ab ea? Cornphíopa. Chief O'Neill's agus an dara ceann ansin Féile Ríona. Amhrán eile anois, Brídín Bhéasaí. Siod an chéad amhrán a bhí a'msa ariamh. Á, an ea? Bhuel, deir siad liom sa mbaile go raibh mé in ann é a rá sula raibh, yeah. Go raibh, toisc go raibh na focail. Phósfainn Brídín Bhéasaí. Yeah, wow. Gan stoca bróig ná léine. Seo. Agus phósfainn Brídín Bhéasaí gan stoca bróig ná léine 's a stór mo chroí dhá bhféadfainn é go dtroiscfinn leat na dtrá. Gan bia gan deoch gan aon chuid ar oileán i Loch Éirne, Dúnadh mé 'gus tú bheith in éindí le go réiteodh muid ár gcás. A gruaire dhá na gaothrann 's a chuachaoin ar bharr na gcraoibhe. Do gheallaim ná déanamh bréag liom ach éirigh leis an lá. 'S in ainneoin dlí na cléire go dtoghfainn thú mar chéile 's a Dhia nár dheas an scéal sin duine ag éalú lena ghrá. Ó 'gus gheit mo chroí 9 n-uaire go scantraigh mé le buaire An mhaidin úd a chuala mé nach raibh tú romham le fáil sa liachtaí lá faoi shuairceas chaith mé 'gus tú ar uaigneas Gan neach ar bith 'nár gcumhdach ach a crúiscín 's ar an gclár. 'S ghabhainn amach do thuairisc dhá dtéitheá go bun cruaiche. Ó rachadh an scéal ró-chrua orm is leanfainn go mo ghrá 's go mb'fhearr liom sínte suas leat gan fúinn ach fraoch is luachair. Ná bheith ag éisteacht leis na cuacha a bhíonns ag ceol gach maidin bhreá. Sé ábhar mo sna smaogaín gach maidin chiúin dhá n-éirím A chúl na lúb 's na péarlaí nach tú bhí dhomsa anonn. 'Sé n-iarrfainn ort mar fhéirín ach mé 'gus tú bheith in éindí. In áit eicínt 'nár gcumhdach le go leagfainn ort mo láimh 'Gus dhéanfainn ceol gur shéideadh chomh binn le barr mo mhéara Ó shroichfinn mná na hÉireann ort. Is leanfainn thú sa snámh 's go mb'fhearr liom sínte suas leat gan fúinn ach fraoch is luachair ná bheith ag éisteacht leis na cuacha a bhíonns ag ceol gach maidin bhreá. Go hálainn. Cad faoi cúpla sleamhnán? Cúpla sleamhnán. Anois. Go bhfaighidh muid blaiseadh Ciarraíoch eile. An chéad cheann, an brosna. An Brosna. An Brosna. Agus. An chéad cheann agus an dara ceann ansin is port é sin a scríobhadh in onóir go mo dheartháir. Cailleadh mo dheartháir 2 bhliain ó shin. Agus scríobh fidléir Bleá Cliathach Aidan Connolly, scríobh sé port in onóir dhó agus an t-ainm a thug sé Sleamhnán. Tá mé ag ceapadh an chéad port a chum sé agus thug sé The Gentleman Dónal O'Leary air. Ah, go deas. So, tá sé an-an-speisialta dhúinn. Yeah. Chonaic mé ionat agus tú á sheinnt an. Yeah. Deacair a shamhlú. An doimhneas, yeah. A bheith suite anseo ag casadh tiún ar scríobhadh ar a shon. Tá sé. Tá sé trom. Tá. Yeah, yeah. Tá. Go raibh míle maith agat. Bheadh sé an-sásta. Yeah, yeah. Chas, chas muid go leor ceoil. Le chéile. In éindí lena chéile. Mm. So, bhí, bhí sé an-speisialta gur scríobh duine eicínt tiún in onóir dhó. Ní raibh muid ag súil leis sin. Agus gentleman a thabhairt air freisin. Bhí. Bhí mo mháthair. Ní, chuir sé ionadh ar mo mháthair go b'in an t-ainm a thug sé air agus nuair a dúirt sí leis, Ó, ní hin focal anois a chuirfeadh muid ina leith agus dúirt sé, Bhuel, bhí sé ina gentleman liomsa i gcónaí. Agus is deas é sin a chloisteáil mar is pearsantacht láidir ab ea mo dheartháir agus bhí sé chomh spreagúil ó thaobh an cheoil de, caithfidh mé a rá. So, bheadh sé ag rá liom, gabh amach agus gabh casadh agus. Déan do. Yeah, bí, bí, bí amuigh. Bí, bí amuigh. Yeah, bí amuigh á dhéanamh. Mm. Yeah. Agus tá. Agus ag foghlaim agus bhí, chuir sé an-suim sna poirt agus cé as a dtáinig siad agus na hainmneacha agus chuile shórt mar sin. Mm. Cé nár chas sé le blianta. Aha, ar éirigh, d'éirigh sé as. Yeah. Yeah. Bhí sé gnóthach le saol. Bhí, chaill sé cineál suim agus is dóigh, bhog muid go go Contae na Mí ag nuair a bhí sé ina dhéagóir. Oh yeah. Agus bhí sé thart ar 16 bliana ag an am. Oh yeah. Agus cineál, is dóigh, oh no, ní bhaineann sé sin liom a thuilleadh nó Yeah. hé bí cén rud agus. Rud a ghabhann leis an aois sin. Sin é. Yeah. Agus Yeah. d'éirigh sé as agus tháinig sé ar ais chugainn ansin nuair a bhí sé sna daichidí agus chuaigh sé leis go huile is go hiomlán. Bhí sé an-tógtha leis ansin. Right. Suimiúil. Yeah. Mm. So, bhí, bhí sé go deas an tiún sin a fháil in onóir dhó. Yeah. Speisialta. Tá muid, a chairde, anseo i sa Spidéal agus tá sibh ag éisteacht le Cuan an Cheoil. Tá Nollaig Ní Laoire liom agus tá muid ag caint agus ag déanamh ceoil. Cad a ndéanfas muid anois? Amhrán eile, Coinnle Ghlas an Fhómhair? Yeah, go haoibhinn. Mm, yeah. Bainfidh mé triail as seo. Déan le do thoil. Mm. 'S nach ar choinnle ghlas an fhómhair a mhúirnín-se a dhearc mé thú. 'S nár dheas é do sheasamh i mbróigín 's ba ródheas i do leagan súl. Do ghrua ba deirge ná an rósa 's bhí do chúilín fite dlúth. 'Sé mo léan gan mé 's tú pósta nó ar bhord loinge goil anonn. Agus cuirimse na bróin ar an óigbhean nár fhan mar a bhí. 'S nár dheas mar a chasfainn ceol dhi choillidh dhúna is mé ag tuar na lín. A cum ba gile is míne ná na tíoda 's ná clúch na n-éan. 'S nach trua m'anás na dhéanaim nuair a smaoiním ar m'úirnín fhéin. Agus a Mháire dtug mé grá dhuit, sé mo léan géar gan mé 'gus tú. Ar oileáinín Rún a Pháraic san áit nach snámhann an bád ná long. Mar a chaithinnse 9 lá leat 9 dtráth gan aon chodladh ciúin. Mar a shúil 's go bhfaighinn-se sásamh ar a ndearna tú go mhagadh fúm. Agus fuair mé leitir scríofa ó mo bhean agus casaoid chrua 's nár chuir mé aici arís í 's bhí mo chroí istigh chomh dubh le gual. 'S nuair a léigh mé í go cúramach bhí na deora ag sileadh. Agus mé beo ní bheidh mé mara bpósa mé ainnir na gcuach. Agus cheannaigh mé buidéal rince dhom fhéin is do mo mhíle grá Le beannachtaí a chur léithe a chúl a chraoibhín na bhfáinní óir. Ach a Brian níor bhlais béal dhe 's nárbh fhéidir sin ar m'osna go mór. Agus Grianán Ban Éireann do dhéasa ní bheidh mé beo. Moladh leat. Cúpla ríl b'fhéidir anois mar. Sin a bhfuil anois againn don chlár inniu, a dhaoine uaisle. Tá mé ana-bhuíoch gur thug tú bhur gcuid ama dúinn, gur thug sibh. Bhur gcuid ama dúinn agus muid ag caint ar iontaisí an tsaoil. Agus an draíocht agus an t-aoibhneas. Bígí linn arís! An tseachtain seo chugainn. D'eagrán eile den chlár seo, Cuan an Cheoil. Agus síleann céadfear gur leo féin mé nuair ólaim leann. Téann a dhá thrian síos thríom nuair a smaoiním ar an gcomhrá liom. Sneachta séidte 'gus é dhá shíorchur ar a shlí a mhílín 's go bhfuil mo ghrá-sa mar bhláth na n-airní ar dhroim an domhain. 'Gus a fuair mé féirín lá Aoine ó bhuachaill deas 's 100 póigín an lá 'na dhiaidh sin ó phlúr na bhfear. Lá léan ar an té a déarfadh nach tú mo bhean 's an lá nach bhféadfainn mo ghrá a bhréagadh níl báire leat. 'Gus dhá mbeinn 'mo bhádóir nach deas mar a shnámhainn an fharraige anonn. 'S dhá mbeinn i m'fhaoileán nach deas mar a d'éireoinn ar bharr na dtonn. Bheinn ag éalú le mo chéad searc 's dhá mbeadh liom 's an lá nach bhféadfainn mo. Mo ghrá bhréige níl a barr liom. 'S tá féirín le mo chéad searc i mo phóca thíos. 'Gus fear Éireann ní fhéadfaidís an chúis a bhaint díom. Tá mé réidh leat nó go ndéantar dhom an contráil 's go bhfásann an féar glas go deo 'na dhiaidh sin chroí mo láimh.